Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ laˇ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ October pa 22 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 12, 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 12. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. G'aw nyi-oˆ. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ lehˬ, aˉ lehꞈ mehˍ ve aˉ lehꞈ hk'aˇ ve htaꞈ kawˆ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, aˉ lehꞈ tcuhˉ tcuhˬ taˇ lehꞈ jaˇ, aˉ lehꞈ mehˍ, aˉ lehꞈ lehꞈ jaˇ ve k'o, aˉ lehꞈ hk'aˇ ve aꞈ ceuˬ jaˇ k'o, nyi ma shiˍ a naˍ hpehꞈ puiˉ ve mehˍ. Chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ lehˬ, mvuhˇ shawˉ awˬ maˇ g'a caˇ la ve htaꞈ kawˆ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui sha hteˇ hk'a shuˍ, lawˇ paˇ hk'a shuˍ te caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi ma kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ caˇ tuˬ htaꞈ hk'a bvuhˆ caˆ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o, jawˇmawˇ hk'e le te caˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˬ hk'aw leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hk'e te caˆ k'oˆ ve. Mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ hk'a bvuhˆ caˆ, hk'a dehꞈ caˆ, nawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ chi awˬ hk'aw leh, haˍ yaˇ haˍ g'awˇ yaˇ hk'e te caˆ k'oˆ ve chi, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ chi maˇ caˇ kaꞈ, maˇ g'a caˇ leh meuꞈ zeˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon daꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ shehˍ lehˬ, awˬ chu htaꞈ kawˆ ve yoˬ ceˇ. Vaꞈ shaˍ awˬ chu caˇ maˇ jaˇ ve, awˬ chu caˇ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hk'oˆ awˬ chu hk'oˆ leh chehˇ haˍ cawˬ haˍ puiˉ ve pa taw, awˬ chu ceuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hk'oˆ awˬ chu hk'oˆ ve a naˍ g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ fuiˉ k'oˍ lehˬ, awˬ gawˬ ku le gawˬ ve htaꞈ kawˆ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui gawˬ ehˍ ve caˇ tuˬ, gawˬ cu gawˬ pehˆ ve caˇ tuˬ, ngaˬ hui caˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ fuiˉ naˍ la ve yoˬ. Chi pa taw awˬ kaˆ g'awˇ caˆ k'o g'oˇ hpuˇ la k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ chaw mawˇ hkawˇ naˉ k'oˆ tehꞈ k'o maˇ heˆ. Awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw chi ngaˬ hui teh gawˬ ve awˬ chiˇ htaꞈ caˇ k'o, ngaˬ hui awˬ fuiˉ chi mvuhˇ haw peh leh awˬ fuiˉ aꞈ maˇ hawˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, mvuhˇ haw peh la ve k'o, gawˬ ve awˬ chiˇ g'uiˬ htaꞈ teˇ pawˆ g'awˇ caˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ leh awˬ chiˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teh lehˬ a leh caˇ k'o, oˇ ve chi teˇ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai pa taw awˬ fuiˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ e k'o, te maˇ hpehꞈ la le. Haꞈ yuˬ maˇ g'a leh hpeꞈ hpeꞈ yawˆ yawˆ te leh awˬ hk'aw leh chaw yaˇ suh la ve. Chi pa taw leh, awˬ fuiˉ k'oˍ chi ve gawˬ ve htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Ca taw awˬ gawˬ tcuhˉ tcuhˬ taˇ caˇ keu k'oˆ ve, g'oˇ peˬ hk'aw le gawˬ ve tcuhˉ tcuhˬ taˇ caˇ keu k'oˆ ve, awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ lehˬ, htoꞈ mvuhˇ htoꞈ ma g'awˆ caˇ ve htaꞈ kawˆ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ chi kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw htoꞈ mvuhˇ htoꞈ ma g'awˆ caˇ keu ve, chi ve caˇ keu, oˇ ve caˇ keu ve, lehˬ ve caˇ, gawˬ ve caˇ, hpehˇ ve caˇ, daꞈ kehˬ ve caˇ, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ, chi hk'e te hk'a mawˬ hk'a shi g'awˆ caˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ htaꞈ kanˉ maˇ te tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ htaꞈ naˬ tcuh piˇ la ve pa taw, awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ chi htoꞈ mvuhˇ htoꞈ ma g'awˆ caˇ ve htaꞈ kawˆ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve awˬ laˇ shiˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ htaꞈ kawˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ ca kaoˇ dawˬ jaˇ ve, naˆ tsuhˇ ca kaoˇ juˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ laˇ shiˍ luˬ k'ai leh, awˬ laˇ shiˍ g'a gu ve, awˬ laˇ shiˍ awˬ suhˉ g'a pa ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ htaꞈ shaˍ laꞈ g'oˍ mawˉ teˇ hpaˍ taw laˇ ve hk'e ceh tiˉ dawˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaoˇ dawˬ ve chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ laˇ shiˍ htaꞈ tiˉ hui leh awˬ laˇ shiˍ luˬ ve, awˬ laˇ shiˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ lehˬ, ngaˬ hui ve meuˇ hteuˉ le, teˇ hawˉ le, phone, computer teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ mehˆ shiˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hti loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ chi awˬ g'aˇ nuˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, mehˆ kehˬ g'a tcuhˉ ve, mehˆ kehˬ maˇ tcuhˉ leh maˇ hpehꞈ, mehˆ shiˍ chi awˬ g'euˆ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi htoꞈ ma hpehꞈ puiˉ le k'o, maˇ hawˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Maˇ hawˍ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh te-a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Naˬ ve naˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Sha gaˇ k'o heh teˇ peˇ, haˍ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ-e k'oˆ ve le. Awˬ to awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chi ve cawˬ-a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ ngeh ve, teˇ hkui tiˉ suh ve k'oˆ gaˇ ve, naˬ ve pa taw g'a suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 90 ehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ-oˆ le. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'aw nyi puiˉ tuˬ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ g'aw k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ k'oˆ leh g'aw ve, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ k'oˆ leh g'aw k'o leh, i jaˇ awˬ naˉ hkawꞈ chi hk'awꞈ, suhˍ chi hk'awꞈ, iˉ chi hk'awꞈ, suhˍ chi iˉ chi hk'awꞈ k'oˆ ve ceh tiˉ ngaˬ hui g'a g'aw ve awˬ hk'awꞈ g'aw k'o i jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ g'aw k'o hk'aˬ ma maˇ maˇ k'awꞈ heˆ law le. A shaꞈ hiˉ chi hk'awꞈ g'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ g'a teꞈ taˉ tuˬ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ chi, 29222 nyi ceh tiˉ yoˬ. Awˬ meunˍ awˬ shehˉ maˇ g'a chehˇ le. 29222 nyi ceh tiˉ g'a chehˇ ve a shaꞈ hiˉ chi hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ. Chi pa taw hk'aˬ ma ngeh jaˇ le, ngeh jaˇ mehˍ. Chi pa taw ngeh jaˇ ve a shaꞈ chi ve chi a ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo naˬ gu ve awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, suhˍ chi hk'awehꞈ g'a chehˇ tuˬ ve ceˇ. Chehˇ sha puiˉ k'o hiˉ chi hk'awehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Suhˍ chi hk'awehꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chehˇ sha puiˉ k'o hiˉ chi hk'awehꞈ k'oˆ ve, oˇ k'o chehˇ sha puiˉ ve k'oˆ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a htaˇ hehꞈ, a shaꞈ hiˉ chi hk'awꞈ hk'e ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve, chehˇ sha puiˉ tuˬ awˬ pon k'o awˬ to hk'aw htoꞈ ma loꞈ e sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ, nyi ma shiˍ k'o hk'aˇ ve a kawˆ ve, uˉ nawꞈ nehˆ k'o awˬ mvuhˇ shawˉ awˬ maˇ g'a caˇ la ve a kawˆ ve, k'o awˬ tsuhˇ hpoˆ k'o awˬ hk'aw leh awˬ shaˉ a kawˆ ve ceˇ. Awˬ shaˉ k'oˆ ve chaw, chi mvuhˇ hk'aw shaˉ teˇ hpaˍ, shuˉ shaˉ teˇ hpaˍ naˉ, shuˉ dawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ tsuhˇ hpoˆ maˇ daꞈ. Awˬ tsuhˇ hpoˆ k'o awˬ shaˉ a kawˆ ve, awˬ shehˍ k'o awˬ chu a kawˆ ve, awˬ fuiˉ k'o k'o awˬ gawˬ a kawˆ ve, awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ k'o awˬ hk'aw leh htoꞈ mvuhˇ htoꞈ ma g'awˆ caˇ ve a kawˆ ve, awˬ laˇ shiˍ k'o awˬ hk'aw leh naˇ tsuhˇ a kawˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te leh maˇ chehˇ maˇ caˇ maˇ cawˬ puiˉ k'o, naˬ gu ve hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haˍ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ e tehꞈ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ hpu ve chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve le. If health is lost, something is lost. Awˬ tehˬ leh nawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve mehˉ k'ai laˇ k'o, nawˬ naˬ hk'e laˇ k'o, nawˬ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ hkuˇ hkuˇ lehˬ mehˉ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ g'aw nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aw nyi leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve lehˬ nyi ma shiˍ, uˉ nawˬ nehˆ, awˬ tsuhˇ hpoˆ, awˬ shehˍ, awˬ fuiˉ k'oˍ, awˬ g'uˬ tehˆ, awˬ laˇ shiˍ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw teˇ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon kanˉ te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taw, yawˇ hui htaꞈ hawˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ g'a teꞈ ve chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, a shaꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ, awˬ geu pui, awˬ hkuiˉ peuˬ ve a shu le, awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ peu lehˬ a shu le, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi mvuhˇ lehˬ 139 awˬ tawehˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tuˬ ve leh hk'aˬ maw maw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha gu teh taˍ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, a shaꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve a loˍ chi aˬ htoꞈ ma law le. 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3:9 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw a shaꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Ca taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw nyi leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh awˬ bon cawˬ ve law. Ca taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve law. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a va puiˉ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve, teˇ yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˇ puiˉ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to htaꞈ jeˆ htaꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve awˬ lawn Awˬ hkuiˉ puiˍ le 2:7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ ve awˬ to chi lehˬ jeˆ hpehꞈ ve yoˬ. luˬ puiˉ ve yoˬ le. Naˬ puiˉ ve yoˬ. Mawˇ puiˉ ve yoˬ. Suh puiˉ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 14 hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, iˉ kaˆ shaˉ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ce. Teˇ hkui tiˉ mawˬ taˉ k'o mehˉ k'ai ve, yaꞈ sheh htaˇ k'o awˬ daꞈ daꞈ chehˇ a ve k'oˆ ma, yaꞈ shawˉ htaˇ k'o awˬ daꞈ daꞈ ve k'oˆ ma, aˉ nyi htaˇ kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ aˉ ve k'oˆ ma, k'oˆ a kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ chi mehˉ k'ai puiˉ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw mawˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ mehˉ k'ai puiˉ ve, mvuhˇ hpeuꞈ mawˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mehˉ k'ai puiˉ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi ve teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve, maˇ yeˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo keu taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ a htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to lehˬ luˬ k'ai leh suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui ve co ha chi maˇ luˬ k'ai. Nyi ma leh co ha lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Suh leh ponˬ ve maˇ heˆ law, suh kaꞈ maˇ ponˬ sheˍ law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve a htoꞈ ma ve le. Shaˍ hteˇ lonˉ chi suh oˬ kaꞈ yawˇ shiˍ ve, yawˇ shiˍ ve nyi ma cawˬ sheˍ. Laˍzaˍruˆ tehꞈ yawˇ shiˍ ve, Aˍbraˍhanˍ tehꞈ yawˇ shiˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw, yawˇ awˬ to hk'aw jawˬ puiˉ ve kaꞈ cawˬ sheˍ pa taw, yawˇ awˬ to cawˬ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˬ puiˉ aꞈ hawˉ ngaˬ haw jaˇ chiˆ jaˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve le. Peuˬ ve htaˇ yawˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ puiˉ ve shiˉ puiˉ ve kaꞈ cawˬ sheˍ ve le. Laꞈ naw meuˇ htaꞈ iˉ kaˆ dawˬ aˉ leh ngaˬ ve ha tehꞈ dawˬ laˇ k'o gawehˬ k'ai hehˉ k'oˆ ve le. Yawˇ chi hk'e te dawˇ mawˬ puiˉ ve shiˉ puiˉ ve kaꞈ cawˬ sheˍ ve hk'e le. K'awꞈ lawˬ puiˉ sheˍ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ, Laˍzaˍruˆ aꞈ miˬguiˬ miˬ chaˇ miˬguiˬ k'awꞈ k'oꞈ e peu a leh oˇ kaˬ lo ngaˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ ca hto piˇ tcuh k'oˆ ve, Laˍzaˍruˆ htaꞈ ngaˬ geh lo laˬ peuˬ leh yawˇ ve laꞈ naw meuˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ htawˇ leh ngaˬ ve ha tehꞈ ciˉ dawˬ tcuh k'oˆ ve, oˇ suh oˬ kaꞈ co ha leh nyi ma chi awˬ maˇ suh, oˇ teˇ caꞈ naꞈ lo cawˬ taˍ sheˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo biˇ jaˇ ve maˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ to suh kaꞈ ngaˬ hui nyi ma co ha chi G'uiˬsha hpawˇ lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ tuˬ yonˍ chehˇ tuˬ loˍ ve law tehꞈ chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi chi sehˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a g'a k'awꞈ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ ehˉ htaˇ k'o yaꞈ ehˉ htaˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ awˬ bon, yaˇ nehˬ htaˇ k'o yaˇ nehˬ, chaw mawˇ htaˇ k'o chaw mawˇ, g'a keunˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca yuˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le k'o, teˇ chiˉ maˇ loˍ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ loˍ ve awˬ lawn bon maˍ le 21 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ k'oˆ ve chi ngeh jaˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngeh jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve, chehˇ puiˉ caˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ yonˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi miˬguiˬ jeꞈ yuˬ te taˍ ve pa taw, awˬ to awˬ pon uˉ hkeuꞈ maˇ tcuhˉ leh, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw hpehꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui gaˬ-oˬ ve a shaꞈ lehˬ, ngaˬ hui yehˇ baˬ taˉ-oˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ g'a tuˬ ve a shaꞈ hk'a mawˇ mawˇ cawˬ le. Chaw maˇ shiˍ. Chi pa taw g'aw nyi-oˬ k'oˆ ve, nawˬ ve a shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le, hk'aˬ ma g'a-oˬ le, hk'aˬ ma cawˬ-a tuˬ shiˍ ve hehˉ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve k'o, 70 hk'awꞈ leh 80 hk'awꞈ chi ve a shaꞈ k'o, a shaꞈ chi teˇ hkuˇ gaˬ-oˬ laˇ le, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ-oˬ laˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ-oˬ laˇ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, a shaꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve g'aw nyi peuˬ-aˉ ve leh k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkeh ceh a shaꞈ g'a teꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve taˇ te, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw teˇ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ g'a peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ nyi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a peuˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, ngaˬ hui k'oˆ leh yaw leh a shaꞈ teꞈ puiˉ kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh, ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve, awˬ suhˍ sheˆ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a biˇ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ haˍ cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon caˇ tuˬ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon chehˇ kuiˬ, g'aˇ peu kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ chehˇ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu peun leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ peun leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh uiˍ la mvuh la ve paw la sha la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve htaꞈ taˍ leh uiˍ ve hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, i ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la tuˬ, henˇ jawˬ shawˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ leh, kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ beˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ taw daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui faˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Maˇ hpehꞈ gaˇ, maˇ hpuˇ maˇ mawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ dawˇ nawˬ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ htawˇ kaꞈ, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ nyi ma g'a lo tuˬ, seˇ lawꞈ lawꞈ nawˬ g'a hpuˇ chehˇ laˇ. Taˇ cawˬ chehˇ hteˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ, taˇ dawˇ ha, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ, ha kuiˬ g'awˇ kuiˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve htaꞈ nawˬ nyi mawˬ tuˬ loˍ jaˇ. Daꞈ ve taˇ te kuiˬ hk'aw awˬ g'aˇ taˇ nawˬ piˇ, coˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ lo chehˇ htaˇ, chi hteˇ cawˬ.